Hombra beme nga sale do tanata lay kwal ni bara e abon fana afaye kwa dabo kwa sanka dabo wallahi kwa tambira ni mala tonton sufi ntika silabutu marabaku nin kasira ndibila alala mbakasi ndibila alala adunyo ke foile te dunyora ma minke modi foi ke terinyo yaro mrabe me alele ko kunyama kono yandoni nkakan kwa anya gimalodia me ko kunyama kono yandoni konte se wala wati mella tonton sufi abambila tundua ni ala ni kila dinyara ma bra ke nyede ati antenya ko ni urate ni ala ni kila dinyara man abadon tu ndi telephone dabula ale barka bilani abra ke de wallahi tonton sufi abra ke ko mbra maloya da ko ala dinyara ma ange ya mon kasila fana ni bori e bori de dali bori ni ay ni bori ne kuma tonton sufi ne ma boy e bori de dali ni dama kono na fana nye awa e barka bila du yoke abra do ke de abra pade nya ka fulo jankaro watima haka sai sayama ha jala bila be bona la tinfew wallahi abra sai koke awanyi di bori ma isanka dabo e bori tonton sufi alo mbori he kuma ya de e kada ale ba kasimen damna atabur kala limene ale nyonyonte muro fayna hamro fayna ale men ka kanyi boni yala awati be ale tra kasla malo ne yakala do awo awo kurante asibu ula fendi kile akoni mawlu wala hidon kalo moba bunyanya duma yimali yala wole sodo altena nya ila yindi kumbrane ne fana ko ifale ko nyeto yanfolo hire kala abra bunya men lanka abra timmen do anni badenya te furela ni bife wala ase wana dunga kela na hire to anda fem malo yoto menta la so nyaje malo la lede nyaje ya mo sa fata marana kandu masa Nunkanata mangbele molo ankana nyina boyoro ma korona iba boller sini ma korona ha ole ke banan na marabu dozelo amandi nyafe akaro gelene ha sini ma korona ibo bo sini bien sini le ma korona na korona akaro gelene kalo fulani na to kanon na ha kalo grève kalo kote ama be o made kalo grève le boss don grève mbo do fana kalo ani ko grève ile grève le la kalo man kan ti do ko kabila sara kala de bo sara men di wole ke banu na mara bo ko na amay amay de l'école privée même fana na sara te kala han le 10 han le 15 kalo parent de la buto wala wodi di jona o jatele awon banen tadila ipaka di ya be sara la na la krison kai para posu benari mra orion tension ka bam fana nyeme foli ni inte ke bana na mara i kala ye musota ni ma musota ndi de lozego na ikalo na musoko na mobile ko aye muso de ni dole don totori ah ndiole ibiole on ba fon ndiole ibiole muso non na karandele ikalo nyu karande ile la karande ne wori e bara kuma yo bade ni kulez ni la lu ke jalo mbrame nyo fiye de safurla na kanin te kala ne la lu ma ya de awa
Ani wara tukana kawasoso tinyu malulo bunyu malu sanje kawako baba balu fananke o mana benkele mando manyani misakoye sitawe naam mala sona amina ya rabbi ndire kikili ko garate itu yekena dimba la kula awa ibrahim murame ala bi ala bara kitala le brawa ala la ne mar aite kan dimfa yi janto la dimba la ala salam yi janto la dimba la janti alla tiya ni koso kalo men de la saya belama ni mo sala kala dimba ya to na ma mo so suto me lon kile ni ma kabila kile ni ya mala mo si yenya uka men lo ala modi lele aite de parle de na lu kono ile ka men na do lu kono ya ika bonta ya après ka foku ya fe idio ke fana ya madu ila akera tefu ai murai donc de idio na dia lo kile ma diala ile fana wunyali alla dimba ya penaro foi donc meni ijanto ala de yan din fa murame ijanto de mala ha ni ala sonam ala bara do ni menta kasiko jandi ala yima de ha amina ya rabbi ala ta fanka de ma allahumma amina ala yisu tramba amina ya ni men foli ni wodi jandi ala sonam ndin se ko ka inshallah nala sona ala anto mwenye amina ala na bade ya amina ya rabbi awa moto baradi awa awa mfa Kong. Ngoro nke. Anike. Ele nike. Bele la de gini ele kutere. Ile mafaya ku ipreseni wata lela. Ntra talela. Itu atalela. Ngo itu yemi. Ngoro ntra talela. Itu atalela ka. Amba watalela nasoro na ka fo itu atalela fe. Idi do ni beta kayambila. Memala la ni la nala. Ngoro. Angoro mu. Ha? I bankara mela do métier la ikara no. Itu se métier fanankela. Kwena ke manadi. Ha? Iba fa ku wata atalela da ke manadi. Ndana li supporter la ka jamais. Jamais i wala li. Nala. I wala le ko. I wala le de. Nyofu nyana. Mi bila barala mi bila fuile ya. uli maganu ala si banta da homa ai na ji tuluka akana gile kwa ke brasa burame ya ko dum so ye ya sabani ni ala sona ne ya foi kana hami kai ko nofli tanke ne ya ni ala sona ma ndio ke brasa la kasadi ne ya ko mo men sara o ma jiti mentura la tinyala ni ala sona ma ndin se ko ke inshallah ole do la se de mayam isabari na to ma isabari kasida bila makun sabari ifatun ne kona masade ne ya tadile wonyale mbara kuma ye mbara se an flale sila mbara min finye to men butum bete nan ne na isabari fa yando e kala ça fait pas que fos ka wuri ifa di fos ki e nyoran do ki ala kasiboloka kasibla ne to ma foi hamira ka di sonna ha ne ya sama sa Iblis ko je to ma ne ke kuma kan ne kala ji sabari kada ku fanyo ni fanyo ni baba ku fanyo te fanyo ni bolo ayo ya bolo bilako sabasa ile meka kadini masabari ile ka ke kasidi ka fara gite ndani la bona Konya alfula.
Konya mfula nyuma. Utana talle. Awa basi. Ngo. Eka malo minte malo brabanko. Eka ne kuite menna don luti fana mrawuli ala bonko kumala. Udu. Udu ko leke. Ala kona kere luti sinan la lule madi. Fuita bara la besi na la lule. Basta. Ambe. Iba kena da insamba. Iko nenkana membutundi. Nido mapreyara na. Ele no mole kumaka. Tada ma ya kuma. Kamre pani. Ilo eni mwaga kwali kuma. Alo. No aedi. Ko ile yaka. No mo ilo koni. Mole yo foi kamre mbaya la yindo. Ibi ye dana la tenya. Seke ni musu ile yindo. Nkora yasi. No ba he. Egala ibri gira ke dépense bo badle dika. Awa kala yande la dépense la na kala he. Parce que encore ota se foi foli he. Donc ne le ya place la ne ya fe ki ye dépense la na. Eti buensa ile kambremba. Makono nyali no mama. Nkoro make. Be presenu kumalalo. Nde tayi mande oro. Nde mafua ndi. Kora no tata lela. Awa mbe Awa. Ko fendi tambie. Awa. Awa tata lela. Alpana bobi de alalla di ala be nyonka yi. Ante bosi namba. Ibonya. Ikalo tadile. Ikalo salia ila. Nekana tadile se salia bali ala. Mamone ile ta. Yele la iti. Odi amo to madina. Ile odi ka fa dole mu. Nekire na lete. Mama chérie. Tali de kuma. Karon fo. Ne danso diro. Kemete ngumbi ka dina. O finya ko. Nda ala Tadi. Eka ile na kadila ka. Era amo to fendo le sandia malina. Yeli. Na memba kibolo odo. Memba gane ka 50,000 dollars. Na 1 million kai. Merci. 800,000 ko to le dilema. Do kinya di le fana ma. Sor babaro foi te to lambo. Akan kisa me abura wole jida. 300,000 bima 500,000 wolle. Kono ikende. Ko ni tu le pero ba. Ba di tu le ma. Fo ni fa ko to da fa. Etia. Eda lo se ko ne na lo di. Ndele wodi la manala. Hemba esi fani ro. Awana ikali ya tele barabo. Kaban ndele wodi la frala se. Mamendi me mbro di. Problem te. Kalonde ya. Papa Mungeni. Non, papa Tendi. Hein? Papa Tendi. Papa Tidi. Non. Papa Tidi. Tout le malo. Hein? S'il te plaît. Papa Tidi. Nyaye. Mfatu yankele di. Hein? Mais Fatendi. Mfalidi. S'il te plaît. Hein? Essaie de me comprendre. Dis-moi. Non, Mila. S'il te plaît. Et alors? Mila. Ikana nyo kena putu. Papa. Maman mengidi. S'il te plaît. Maman mengidi. Mais dis un mot. Non. Ni kana kiyaye. Ije nene di. Ikana nyo kena putu. Ako no mtu maman mengidi kodi.
ser fuera gineto hey na gai mumari kunin jibra take mina binye be yire duniya ngona di na gai mumari